Nyob zoo, ua ntej no koj yuav nkag mus saib kuv daim video 3D animation no, thov koj pab nias like, nias subscribe los yog nyem lub tswb pub rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom kuv thiaj li nquag ua. Tsis tas li ntawd kuv cov video kuv ua txhua txhua daim koj yuav yog tus xub pom ua ntej tshaj plaws. Ua tsaug ntau. Nkawd, sawv los wb mus ua nkawd. Nkawd, sawv los wb mus ua nkawd. Ab, koj txiv, cas nag hmo kuv lam npau suav li ntawd ne? Koj niam, es koj npau suav li cas mas qhia rau kuv saib. Ab, koj txiv, cas nag hmo kuv lam npau suav tias muaj ib tug nyuam yaus los tsa tsa kuv tias kom wb mus no tiag. Koj niam, txhob xav ntau, tsis muaj dab tsi os, lam npau suav xwb os. Luag tej laus hais tias noj tsau npau suav ntau na, vov pam tsis vov qhov quav ces koj ces ntshe nag hmo ntshe vov pam tsis vov qhov quav ntshe npau suav cuav xwb os koj niam, tsis muaj dab tsi li os. Tej zaum yog li koj hais xwb os koj txiv. Has tsis yog li ntawd xwb los niam muaj dab tsi na. Nim no ces xab maim no ces npau suav li no ces tsis muaj dab tsi li os. Npau suav xab maim thaum ub mas npau suav tsuj quav lauj, kov quav lauj no mas yuav tau nyiaj os koj niam os. Tab sis los rau peb xab maim no mas npau suav tsuj quav kov quav no ces tsis yog tau nyiaj lawm na. Saib zoo zoo tsam tau tsuj quav thiab tau kov quav xwb tiag tiag os. Cas koj nyiam yuav txawj hais ua luaj li os koj txiv Zab. Yawg, yawg, koj ua twg lawm yawg? Yawg, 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 pom lawm yawg, pom lawm, pom ntawm lub tsev lawm yawg. Mos Qav Taug, koj twb mus saib pom ntawm lub tsev lawm los Mos Qav Taug? Zoo li cas xwb qhia rau kuv saib. Yawg, yawg, kuv twb mus yuj tag lawm yawg. Ob hnub peb hnub no ces wb mus coj xwb yawg. Yuav leej niam pog tiag tiag li zaum no na. Mos Qav Taug, koj mas ua tau hauj lwm zoo nkauj tiag tiag li. Ib pliag kuv mus caum lawv kauv caum lawv npua teb mas kuv muab sab ncej puab qov qab qab rau koj xwb na Mos Qav Taug. Koj mas tau hauj lwm zoo nkauj heev lawm lauj. Yawg, yawg, laj tos txog peb hnub lawm yawg, wb mus coj niam pog lawm puas lawm yawg? Mos Qav Taug, kuv tus yuav nrog Ntxawm pw na twb tsis maj, cas koj yuav mus maj ua luaj li Mos Qav Taug? Ua peb hnub rau wb mam mus thiaj tsis txhaum na. Pais, nrog kuv wb mus. Ua li yawg. Tshaib plab lawm thiab wb mus caum kauv caum mos lwj noj tso. Tsam ib pliag tau Ntxawm los ces tsis muaj zog nrog Ntxawm pw lawm Mos Qav Taug lawm. Pais. Yawg mas tsis paub txaj muag rau kuv li os. Ob peb hnub no nplej yuav siav, tsis muaj dab tsi noj hlais nplej li. Ntshe yuav tau mus yaum Vaub Zab tso, kom Vaub Zab coj wb mus caum npua teb ib xuj los yog cas lauj, thiaj yuav tau ib qho nqaij los noj hlais nplej os. Ntshe Tshaib plab kawg li thiab tsis muaj dab tsi noj, hlais nplej ua tsis tau teb lawm. Yog lawm lauj, yog lawm lauj. Ub, me vauv, koj puas nyob tsev lawm ne? Tuaj kuv hais koj sob. Os, koj tuaj sav txiv. Koj tuaj no muaj dab tsi na txiv? Me vauv, kuv tuaj no mas tsis muaj dab tsi os, tab sis nplej los yuav siav lawm thiab tsis muaj dab tsi noj hlais nplej thiab. Kuv tuaj yaum koj saib koj puas xyeej sij hawm no. Yog koj xyeej ces koj nrog kuv wb mus caum npua teb tim tiaj thuv thiab na me vauv. Ub, mus laib kawg mas txiv. Kuv tab tom ua laib ib rab phom tshiab tshiab ncaj kawg li txiv, hnub ib kuv muab sim os. Yog hais tias mus los mus mas tsis ua dab tsi lawm thiab ntu no, nqhis nqaij npua teb kawg kiag li lawm thiab tiag txiv. Me vauv, tim tiaj thuv tid mas lawv hais tias muaj ib lub poov mas tseem muaj npua teb los kauv los haus tas li na me vauv na, lub caij no na. Ub, ntshe khw xwb xwb me vauv, npaj koj rab phom kom qos qoos lawm me vauv na. Ua li txiv, npaj ntag na, npaj mus hnub no pom los yog tag kis pom maj lawm lauj. Tham txog no xwb mas kuv maj heev lawm. Phom tshiab mas ub, xav mus kawg na txiv na. Me vauv na, hnub no mas tej zaum yuav tsis mus lawm na me vauv na, rau qhov zaum no mas yog naj dam lawm me vauv. Mas tav su mas yog xoo hua maj, tab sis xoo hua maj mas wb mus tsis txog lawm. Ces cia tag kis sawv ntxov ntxov xoo hua maj, sawv ntxov ntxov txhob noj tshais os me vauv, mas wb mam li mus tag kis na mas thiaj li mas os me vauv. Ces li ntawd na, kuv hais koj li ntawd xwb kuv rov qab lawm os me vauv. Es tag kis npaj no ces tuaj wb mus na. Ua li os txiv, ces mus koj ho tuaj na. Me vauv zaj os, qhov kuv hais koj tias kom wb tuaj ntxov ntxov na, tuaj txog twb tsaus ntuj ntais no los me vauv zaj. Tab tom wb mus ua tau lub lawj ces wb zov npua teb xwb ntag na. Yog li txiv lauj, tuaj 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 ib hnub tsaus ntuj ntais no deb tiag tiag li, mob ceg tas tas li na txiv na. Vauv zaj na, tuaj txog los mas kuv hais li no rau koj, cia wb mus teem ib lub lawj tso, wb nce mus nyob saum lub lawj tso ua nim no wb mus tos, wb zaum saud tos xwb na vauv zaj na. Npua no mas hmo ntuj no mas xyov tsiaj coob coob mas tsis tau luag me vauv, mas wb tuam lawj nyob saum lawj no me vauv na. Ua li ntawd txiv, koj tus ib nyuag maum phaj zog me ntsis, koj thiaj paub ces koj qhia wb tuam tiag. Kuv mas nyuam qhuav raws nqaij los tau ib ob ntus no xwb mas tsis tau paub thiab os txiv os. Mas koj tus maum phaj laus mas tuam li cas ces koj qhia ces txiav ntoo tuam tsuag tsuag xwb no na txiv na. Me vauv, txhob nti nti na, txhob tham tham na, tsam no ces npua teb yuav los lawm na me vauv na, saib zoo zoo hauv na, yuav los hauv cov hav tsawb hauv ntag os, koj saib os. Cas koj pheej ua li ko, yog muaj dab tsi mas me vauv? Ua cas koj pheej yuav coj kav ceg mos tag npaum li ko, yog ua cas no? Txiv, twb yog kuv ntshai ntshai thiab lub ris nruj nruj tsis zoo zaum li na txiv, koj kom txhob nti nti no tab sis ntshai thiab tshee thiab os txiv, kheev nyob li no dua li os. Me vauv, txhob nti nti na, koj nti nti li ko ces npua teb pom lawm los me vauv. Ua li os txiv, tsis nti lawm. Saib zoo zoo os me vauv, ntsiag to lawm no zaum no nawb, yuav los lawm ntag os. Zaj thiab txiv xeev laus, los mus tsev os. Tsis khwm lawm pob, zoo li no na. Ntxawm mob mob lawm os, Zab cas los muaj neeg hu no, zoo nyob txeeg tsaus tej nti li no. Zab, yog lawv txiv lawv khwm lawm, tsis khwm lawm na. Zab, tsis khwm lawm. Zab, ntxawm mob mob lawm los mus tsev os Zab. Zab, neb cia li nqis los los mas, ntxawm mob mob lawm os, los mus tsev os Zab. Los mus tsev os txiv xeev laus, ntxawm mob mob lawm os. Dag na, ua cas kov yuav mus dag luaj li. Ntuj teb ntuj tag hmo tseem los zuj zab zuj zab, koj yuav mag phov rauv tau pob daj dag. Ib, ob, peb, tuaj vauv Zab, tuaj kiag. Zab, cas neb tseem tuaj raug kuv lub mis lawm thiab. Mob luaj li os, kuv nco nco koj thiab lawv nej qab tuaj xwb tseem tuaj raug kuv thiab. Vauv Zab, nag hmo wb tua niag poj dab no mas koj xav li cas xwb? Thaum kuv suav koj tias ib ob peb no, twb tsis tau poob lo lus no poj dab twb vau lawm, txaus luag tas tas vauv Zab. Peb ua cov niag nam kab tus no mas txaus luag tas tas yog. Yog kawg mas txiv, txawm yog kuv tseem hais li koj na has, zoo nkaus wb ob rab phom twb tsis tau nrov a, niag poj dab twb vau lawm. Niag poj dab tias tua raug poj dab lub mis no. Muaj li no thiab yog, txaus luag tas tas li. Lom zem kawg os txiv os, tuaj yog zoo npaj no. Wb lub txaj no mas tseem zoo thiab ci nplas xwb txiv, tsis xav mus nyob tom tsev li yog. Me vauv na, thiab tsis tag li ntawd na, koj rab phom los rab niag phom kej na me vauv na, thaum nrov ntawd los kuv mloog mas cov niam muaj lub suab twr ib yam li nkaus kuv rab phom kas xes no thiab. Cov phom thiab cov suab nim no phom no mas nrov tau luaj ib yam, phom kej los zoo nkaus phom luam li thiab, qoos kawg yog. Yog mas txiv, nrov ib yam nkaus mas, ua cas thaum ntawd zoo nkaus li phom kej ntim nim no mos txwv thiab tshuaj xwb sas, ua cas thaum tua cas cia li nrov zoo li phom kas xes lawm. Txawv kawg lawm txiv lawm ib xu no. Wb tua poj dab no mas lom zem tas tas. Mus tsev pom wb na. Mus los mus los me vauv, txawm tsis tau tua npua teb los wb twb tau tua poj dab lawm, lom zem tas tas li. Zoo siab lawm, txaus siab hlo lawm ntag me vauv. Mus lwm xuj tso, xuj no twb yog ntshe wb tua tau leem khuaj lawm ho, thiaj li khuaj los yog nab dam thiaj ntsib niag poj dab nab dam dam me vauv. Mus tsev os. Ib yawg, ib yawg, chob rhiav ceev ceev cas kuv poob ib yawg, ib yawg. Ib yawg, maj mam ib yawg. Tsam ib pliag kuv mus ncaw tsis leej niam pog rau koj ib yawg, ib yawg. Maj mam, maj mam. Ib yawg, tos kuv es koj tso ib yawg, thaj maj thaj maj, tos kuv es koj tso wb mam mus dua. Maum Qav Taug, koj muaj dab tsi yuav mus qw nrov luaj li Maum Qav Taug? Muaj dab tsi ces hais los los mas. Ib yawg, ib yawg, kuv hais rau koj hais tias hnub no twb yog hnub thib peb lawm ib yawg, ib tsam wb mus coj niam pog puas tau laib? Laib los mas Maum Qav Taug, yog lawm los mas. Ntshe koj maj dua heev lawm koj huam cai vaib lawm os. Kuv tus txiv tsov no kuv twb tsis maj los mas, ua cas koj yuav mus maj luaj li lauj? Ntshe wb yuav tau coj koj mus kho hlwb me ntsis nram nais maum los ua cas lauj? Ib yawg mas hais li na has, seb nag hmo no no kuv twb pom ib yawg pos pos ntiv qeej sab ces ib yawg mas niam txhob txwm ua luaj li os, ua txuj tshaj tiag ib yawg. Maum Qav Taug, ua cas koj yuav mus pom kuv qha luaj na, koj tsis txaj muag rau kuv los? Twb paub li koj lawm ces ib chim mus coj Ntxawm los xwb los mas Maum Qav Taug. Zaum no paub lawm thiab ib yawg, yuav tau niam pog tiag tiag li lauj.